Россияның 300 ең артық товарлары мары ХКС-нің еденчіктеріне постың 9-нан шоны таныстырыр шақсы ұндай перші. 2016 жылды региондағы марыға 33 предприятия аймық неман оларын сығарған. Россия сенінді тізі 16 пірігіз аралысқан. Олардың 6-зі ең пөз ксейға тұрсыған. Басқызы лауреат болып ысқан. Правительство кінезі Виктор Земин республика пазы Россия марин ұтқан еденчіктерге дипломнар шетірген. Оларыны шонға тузылық, керек продукция сығаршытқан үшін алғыстан. Шүз ең артық табар марығды посткеренің айғышытқан 30 кізі танықталған. Олардың пірсі шон ұзы Мария Сагалакова. Аршан алдан уға өткен чүштіқ жызы кейс соғып, еледі шыл айғыс барыр. Аның пос ондайлығы шапсық тоғыстары көп кізінің хайын тартшы. Санкт-Петербург, Москва, Новосибирск, Қызылжарды бір ажырды жүршім. Бурятия, Киргизия, зачем? И врач это кушает, чем кузом на того же. Привинчен к зерам пчелер, еще заказ кичи. А в данный момент Москва там заказ кичи тоже. Кисто. Асқы саймандығы едінжі Келена Бұрнанкова бұл марығды өдік сыбыры шеңшілер санында адалшы. Ол шақсы астамақ сығарып шоны тосқымнық әзірерға көстінші. Ерткен жылды ол ебдегі аттық пельменер үшін сайы қалған. Пүлтізін мак, изюм, пазы пасқада немелер қосқан тадылы қалызықтары пөзік палылған. Абшағымның қады Эдуард Петровичтің 96 жылдың сығары қалыс етіп бастамыз. Иан Пужил 16 жылды қалыстың сдолбының марыға барғыз. Бістің пекарнеті ічелір қалыс, талғының ічевіз қалыс. Республикадағы өспірігіз шонға шақсы немен олар сығаршытқан үшін качество отличнікі таңығы алған. 19 жыл арызына андық данық 500 азыры піргіске берілген. Бүл 300 ең артықта бар марық шебіргінші қатып ертірілер.